أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Ya baik teman-teman sekalian, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman sekalian, bagaimana kabarnya pada hari ini? Alhamdulillah, sukses, mulia, kreatif, mandiri, Allahu Akbar. Ya baik teman-teman sekalian, sekarang kita akan bahas bersama-sama mengenai syarat sah sholat qashar. Nah, sekarang akan kita bahas bersama-sama mengenai syarat sah sholat qashar. Syarat sah sholat qashar itu ada 5 ya. Yang pertama, perjalanan yang dilakukan minimal sejauh 3 farsakh ataupun 80 km ya. Yang pertama, perjalanan yang dilakukan minimal 3 farsakh ataupun kurang lebih 80 km. Kemudian yang kedua, perjalanan yang dilakukan bukan merupakan ataupun bukan bertujuan untuk bermaksiat. Yang kedua, perjalanan yang dilakukan bukan merupakan satu tujuan untuk bermaksiat. Kemudian yang ketiga, sholat qashar, sholat yang harus berbangsa 4 rakaat. Nah, yang ketiga, sholat qashar harus sholat yang memiliki 4 rakaat ataupun berbangsa 4 rakaat. Yang ketiga ya. Kemudian yang keempat, yang keempat adalah berniat qashar ketika takbiratul ihram. Yang keempat, berniat qashar ketika takbiratul ihram. Kemudian yang kelima, tidak bermakmum kepada orang yang sholat biasa. Yang kelima, tidak bermakmum kepada orang yang sholat biasa. Satu ulang lagi ya, syarat sah daripada sholat qashar ini ada 5. Yang pertama, perjalanan yang dilakukan minimal 3 farsakh ataupun 80 km. Kemudian yang kedua, perjalanan yang dilakukan bukan bertujuan untuk bermaksiat. Yang ketiga, sholat yang diqashar harus sholat yang rakaatnya berbilang 4 rakaat. Kemudian yang keempat, sholat qashar harus berniat atau diniatkan ketika takbiratul ihram. Yang kelima, tidak bermakmum kepada orang yang sholat biasa. Nah, sekarang akan kita bahas satu persatu ya. Pembahasan pertama, poin yang pertama yaitu jarak daripada perjalanan yang dilakukan harus minimal 3 farsakh ya, atau 80 km. Jadi ketika kita ingin mengerjakan satu perjalanan, maka kita bisa mengerjakan sholat qashar ketika perjalanan kita melebihi jarak 80 km. Jadi ketika jaraknya kurang dari 80 km, maka tidak dibolehkan bagi kita untuk mengerjakan daripada sholat qashar. Nah, yang pertama sudah. Kemudian yang kedua, perjalanan yang dilakukan bukan bertujuan untuk bermaksiat. Contohnya, kita ingin melakukan satu perjalanan untuk bersilaturahim, ataupun untuk berniaga, ataupun untuk pekerjaan dan lain-lain. Dan syarat yang pertama sudah jelas harus terpenuhi terlebih dahulu ya. Maka ketika itu boleh kita mengerjakan sholat qashar. Lain halnya ketika kita mengerjakan satu perjalanan yang dimana tujuan kita ini untuk bermaksiat. Contohnya apa? Contohnya kita ingin melakukan perjalanan yang jaraknya sudah 80 meter lebih, 80 km lebih. Nah, tetapi tujuannya untuk mencuri contohnya. Nah, ini kan merupakan satu maksiat ya. Maka kita tidak boleh mengerjakan sholat qashar karena tujuan dari perjalanan kita itu bertujuan untuk bermaksiat. Nah, kemudian syarat yang ketiga adalah sholat yang diqashar harus 4 rakaat. Seperti sholat-sholat yang boleh diqashar ya, pembahasan sebelumnya, zuhur, asar, dan isya.
zuhur menjadi 2 rakaat, asar menjadi 2 rakaat, dan isya menjadi 2 rakaat. Jadi untuk sholat subuh dan sholat maghrib tidak bisa dikosor ataupun diringkas ya. Sholat subuhnya tetap 2 rakaat dan sholat maghribnya tetap 3 rakaat. Kemudian berniat sholat qasar ketika takbiratul ihram. Nah, untuk niatnya adalah usolli fardhu zuhri rakaataini qasran makmuman au imaman lillahi ta'ala. Ustaz ambil contoh untuk sholat zuhur ya. Sholli fardhu zuhri rakaataini qasran makmuman ketika menjadi makmum ataupun imaman ketika menjadi imam lillahi ta'ala. Seperti itu ya. Begitu juga ketika mengerjakan sholat qasar untuk sholat asar, tinggal diganti saja ya kalimat zuhur menjadi asar. Sholli fardul asri rakaataini qasran makmuman au imaman atau imaman ya lillahi ta'ala. Kemudian yang terakhir adalah tidak bermakmum kepada orang yang sholat biasa. Contohnya kita ingin mengerjakan sholat qasar daripada zuhur. Nah, kita mengerjakan sholat qasar zuhur 2 rakaat, tetapi kita bermakmum kepada orang yang mengerjakan sholat zuhur 4 rakaat. Nah, itu nggak boleh ya. Kalau kita ingin bermakmum, maka kita harus bermakmum kepada orang yang mengerjakan sholat zuhur secara qasar. Seperti itu ya. Ya baik teman-teman, mungkin itu saja pembahasan materi fikih kita pada hari ini seputar pengertian daripada sholat qasar, kemudian sholat yang boleh diqasar, kemudian syarat sah sholat qasar. Saya ulang lagi dari pertama ya. Saya rangkum lagi. Qasar menurut bahasa adalah meringkas. Yang dimaksud daripada meringkas adalah meringkas daripada bilangan sholat ataupun bilangan rakaat sholat. Kemudian sholat yang boleh diqasar itu ada 3, zuhur, asar, dan isya. Zuhur menjadi 2 rakaat, asar menjadi 2 rakaat, dan isya menjadi 2 rakaat. Kemudian syarat sah sholat qasar ini ada 5. Pertama, perjalanannya minimal perjalanan yang dilakukan minimal 3 farsah atau 80 km kurang lebih ya. Kemudian yang kedua adalah perjalanannya bukan merupakan bertujuan untuk bermaksiat. Kemudian yang ketiga, sholat yang diqasar harus sholat yang berbangsa 4 rakaat ya. Nah, jadi sholat subuh dan sholat maghrib tidak bisa diqasar menjadi 2 rakaat ya. Harus sesuai dengan rakaatnya. Subuh 2 rakaat dan maghrib 3 rakaat. Kemudian yang keempat adalah niat daripada sholat qasar harus diniatkan ketika takbiratul ihram. Untuk niatnya adalah usolli fardhu zuhri rakaataini qasran makmuman au imaman lillahi ta'ala. Atau untuk sholat asar juga sama ya. Usolli fardhu asri rakaataini qasran makmuman ketika menjadi makmum ataupun imaman ketika menjadi imam lillahi ta'ala. Seperti itu ya. Kemudian yang terakhir adalah tidak bermakmum kepada orang yang sholat biasa. Ya baik teman-teman sekalian, mungkin itu saja pembahasan materi fikih kita pada hari ini. Mohon maaf bila ada kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas.